Croeso eto. Ddylwn ni wedi dweud yn y cychwyn I chi sydd ddim yn nabod fi. Marc di fe enw I. A dwi rhan o tîm arwain Caersalem. A fi sy'n pregethu hefyd mewn munud. Ond gynta, mae'r plant am mynd I lawr grisio. So plant oed gynradd. Mynd lawr hefo Hana. Na I jyst gweddio amdano chi. Wan, plant, cyn I chi mynd. Duw dad, diolch am bob un plentyn yn y capel yma. Diolch bod ti yn caru nhw. Diolch bod ti hefo cynllun ar gyfer I bywydau nhw. A da ni gweddio amdano nhw wan a am Hana wrth I hi dysgu nhw iddyn nhw gallu deall mwy am pwy wyt ti a faint wyt ti'n caru nhw. Ac a tyfu yn I ffydd nhw yn tyfu agosach I ti bore yma. A gad I nhw cael hwyl hefyd. Yn enw Iesu. Amen. A fel nes I deud ar y cychwyn, please teimlwch yn rhydd I nôl dŵr os da chi angen unrhyw amser yn ystod y gwasanaeth. So bore yma, da ni edrych ar testyn o Efengyl Marc, un o'r 4 efengyl yn y Beibl sy'n sôn am hanes Iesu pan oedd o'n byw ar y ddaear. Mae o'n testyn eitha hir, jyst I bornio chi, ond mae o'n stori diddorol, so dwi'n gobeithio fydden ni gallu cadw gyda fo bod y mor boeth. So Marc 5, 21 I 43. Marc 5, 21 I 43. Merch fach wedi marw a gwraig oedd a gweidlif. Ar ôl I Iesu groesi mewn cwch yn ôl I ochr arall llyn Galilea, dyma'r dyrfa fawr yn casglu o'i gwmpas ar lan y dŵr. Daeth un o arweinwyr y synagog ato, dyn o enw Jairus. Aeth ar ei luniau o flaen Iesu a phletio'n ddaear, mae fy merch ach yn marw. Plis tyd yw I hachau, drwy roi dy ddwylo arni iddi cael byw. Felly aeth Iesu gyda'r dyn. Roedd tyrfa fawr o bobl o'i gwmpas yn gwthio o bob cyfeiriad. Yn ei canol roedd gwraig oedd wedi bod a gweidlif arni ers 12 mlynedd. Roedd hi wedi dioddef yn ofnadwy dan ofal llawer o foddygion ac wedi gwario ei harian I gyd ar gael ei thrin. Ond yn lle gwella roedd hi wedi mynd o ddrwg I waith. Roedd wedi clywed am Iesu a sleifiodd y tu ôl iddo yng nghanol y dyrfa gan feddwl dim ond I mi lwyddo I gyffwrdd ei dillad, cae fy iachau. Pan lwyddodd I gyffwrdd ymyl ei glogyn, dyma'r gweidi yn stopio'n syth, roedd hi'n gallu teimlo ei bod wedi iachau. Sylweddolodd Iesu fod nerth wedi llifo allan ohono, a throdd yng nghanol y dyrfa a gofyn pwy gyffyrddodd yn nillad I. Atebodd y ddisgyblion, sut allu di ofyn y fath cwestiwn ar dyrfa yma'n gwthio dy gwmpas di? Ond roedd Iesu dal I edrych o'i gwmpas I weld pwy oedd wedi gyffwrdd. Roedd y gwraig yn gwybod yn iawn beth oedd wedi digwydd iddi, a felly dyma hi'n dod a syrthio I flaen yn dal I grynu. Dywedodd y hanes I gyd wrtho, yna meddai wrthi, wraig anwyl, am I ti gredu, rwy ti wedi iachau. Dos adra, bendith Duw arna ti, mae'r dioddef ar ben. Tra oedd Iesu'n siarad, roedd rhyw bobl o dŷ Jairus wedi cyrraedd, a dweud wrtho, mae dy ferch wedi marw, felly does dim pwynt poeni'r athro ddim mwy. Ond chymerodd Iesu ddim sylw o beth gafodd ei ddweud, dim ond dweud wrth Jairus pai bod ofyn, dalia I gredu. Dim ond Pedr, Iago a'i frawd Ioan gafodd fynd yn ei blaenau gyda Iesu. Dyma nhw'n cyrraedd cartref Jairus a roedd y lle mewn cynnwrth, a pobl yn crio ac yn udo mewn galar. Pan aeth Iesu mewn, dywedodd nhw wrthyn nhw, beth ydy'r holl sŵn yma, pam da chi'n crio? Dydy'r ferch fach ddim wedi marw, cysgu ma hi. Dechreuodd pobl chwerthin ar ei ben, ond dyma Iesu ei hanfon nhw I gyd allan o'r tŷ. Yna aeth a'r tad a'r fam a 3 disgybl I mewn i'r ystafell lle roedd y ferch fach. Gyfeilodd yn ei llaw a dweud wrthi, talitha cwm, sef codad y draed ferch fach.
a dyma'r ferch oedd yn 12 oed yn codi ar ei thraed a dechrau cerbyd o gwmpas. Roedd y rhieni a'r disgyblion wedi syfrdannu'n llwyr. Rhybudiodd nhw i beidio dweud wrth neb beth oedd wedi digwydd yn adwedodd rhowch rhywbeth i fwysa iddi. So Duw Dad, dwi sy'n gofyn i ti siarad trwy fi bore yma a y geiriau sydd o ti Duw, neu di clymu nhw yn calon â ni. A rhywbeth sydd ddim o ti Duw, gad fod disgyn i'r lawr, dwi jyst rhoi hwn i ti. Amen. So fel mae rhai o chi'n gwybod, dwi yn gweithio i'r elusen Tea Fund. A dwi wedi bod ar gweithio ar prosiect dros y 5 mlynedd dwytha sydd yn ffocysu ar grŵp o bobl enw waste pickers. A maen nhw yn rhai o'r pobl tlota a mwyaf bregus y byd. Maen nhw yn casglu sbwriel, pethau i algylchu mewn gwledydd sydd ddim hefo systemau casglu sbwriel. So yn lot o lefydd maen nhw byw a gweithio ar dump sites enfawr, filltiroedd ac filltiroedd o mawr. Mewn lot o wledydd maen nhw'n cael eu galw'n scavengers. Maen nhw'n cael eu anwybyddu gan gymdeithas. Maen nhw ddim i weld bod nhw'n human. Maen nhw ddim i cael eu cyfri fel rhan o gymdeithas. Ond maen nhw'n neud job bwysig, casglu plastig, sy'n cael ei defnyddio unwaith ar gyfer ailgylchu. Mae rhan o'r prosiect yma, wel, y prif ffocws wedi trio cael cwmnïau sydd yn creu y plastig maen nhw yn casglu a llywodraethau i parchu nhw, i gweld bod nhw'n bobl, i gweld bod gennym nhw hawliau dynol fel ni gyd, a'i gweld bod nhw'n cael chwarae teg. A ryw 4 blynedd yn ôl, nath ni wneud rhywbeth reit bold, ac am y tro gyntaf, nath ni dod â waste pickers i fewn i'r un gofod ar-lein gyda arweinwydd rhai o'r cwmnïau mwyaf byd, Coca-Cola a Unilever a Nestle. Oedd o'n risg, oedd na lot o bethau so wedi gallu mynd yn wrong iawn hefo hwnna. Oedden ni'n cyfieithu fewn i 7 iaith, waste pickers yn dod ar ffôn a deud am y ffordd bod nhw yn cael eu drin a ballu. Ond oedd hwnna'n turning point i'r prosiect. Dod â 2 grŵp o ochr hollol wahanol i spectrwm pŵer byd ni heddiw, spectrwm economaidd a pŵer, at ei gilydd i fewn i'r un gofod. A mae'r prosiect wedi mynd ymlaen o fanna. Na i ddim siarad mwy am hynny heddiw. Ond yn hanes heddiw yn y Beibl, da ni'n gweld rhywbeth debyg o ran spectrwm gymdeithas. A mae yna pobl yn hanes heddiw ar un ochr ag ar ochr arall. A maen nhw dod i fewn i'r un gofod at Iesu. So da ni am mynd trwy'r hanes a weld beth sy'n digwydd fama yn mwy fanwl. So i dallt yn iawn arwydd o cad be da ni wedi darllen bore yma, mae rhaid i ni deall y cyd-destun. I fod yn onest, mae hwnna'n iawn hefo popeth yn y Beibl. Mae mor bwysig i ni deall y cyd-destun mae'r hanes yn digwydd ynddo. So oedd Iesu yn rhan o'r byd Iddewig, a oedd na lot o reola yn y byd Iddewig. A oedd na lot o hierarchies. So da ni'n cychwyn y hanes yn cyfarfod Jairus, un o arweinwyr y synagog. A mae'n dod at Iesu a pledio iddo iachau y ferch. Nawr, ar dop y hierarchy Iddewig oedd dynion, wrth gwrs. A reit ar top y dynion oedd dynion clyfar a dynion pwysig. A dynion crefyddol. Oedd o yn gweithio yn y synagog. So, oedd o'n reit uchel o dermau statws a pŵer yn cymdeithas yna. A wedyn da ni sôn am ei ferch. Nawr, oedd hi'n ferch yn hytrach na hogyn, so dim cweit mor uchel, ond oedd hi'n freintiedig oherwydd oedd gen i ddyn i siarad drosti. Cos yn cymdeithas yna, os oedd gen ti ddim dyn, tad neu gŵr i siarad drosta chdi, oedd o'n anodd iawn. Oedd gen merched ddim llais. Ond oedd gen i dyn i siarad drosti, oedd hi o teulu elite. A da ni'n dysgu diwedd y testun bod hi'n 12 mlwydd oed, so oedd hi dal yn blentyn, dal yn pur yn llygad yr Iddewon. So 2 berson, statws uchel,
pyr, ond dal angen Iesu. A so mae Iesu yn mynd gyda Jairus, a mae'r dyrfa yn mynd gyda nhw. Nawr, gad i ni'n meddwl, sef o'n boeth fel bore yma. Mae'n hawdd dychmygu allan bore yma, so yn diwrnod boeth. A sa na dyrfa fawr da ni dallan yma. Pobl yn just fascinated gan yr athro, y rabbi, radical counterculture yma. Be oedd o am wneud nesaf? Oedd o newydd dod o ardal llawn moch. Os ydych chi'n gwybod rhywbeth am yr Iddewon, oedd nhw ddim yn licio moch. A dyna lle mae o wedi dod. Mae wedi dod i fama. A be sydd am digwydd nesaf? So mae'r dyrfa yn mynd gyda nhw. Maen nhw eisiau gweld gwyrth. Maen nhw eisiau gweld beth sy'n digwydd. Ac sa na cyffro, a sa nhw'n gyflym, maen nhw'n mynd yn intentional iawn. Mae ferch bach o deulu bwysig angen Iesu, angen i wella. A wedyn mwy o sydyn, mae Iesu'n stopio. Heb rybydd. A dych chi'n gallu sort of dychmygu, sa'n cymryd cwpl eiliadau lla i'r dyrfa gweld be oedd wedi digwydd bethau, a iddyn nhw, hang on, beth sy'n digwydd, pan bod oedd i stopio? A mae o'n gofyn y cwestiwn od iawn yma. Pwy gyffyrddodd fy nilla di? A mae'n cwestiwn od, mae'r disgyblion yn deud hwnna wrthi fo, dydyn? Sut alla di ofyn fath gwestiwn mae'n deud? Mae'r dyrfa i gyd yn gwthio o gwmpas di. A wedyn, da ni'n cyfarfod y person nesaf yn y golygfa. Da ni'n dysgu bod yn canol y dyrfa, mae yna ddynas. Ac os oedd Jairus ar top y hierarchy, ar top status cymdeithas, oedd y dynas yma ar y gwylod. Adnod 25 a 26 yn deud, yn ei canol roedd graig oedd wedi bod â gweidlif arni ers 12 mlynedd, roedd hi wedi dioddef yn ofnadwy, gan ofal llawer o feddygon a wedi gwario ei harian i gyd ar gael ei thrin, ond yn lle gwella, roedd hi mynd o ddrwg i waith. Eto, gad i ni dallt yr gyd-destun. Oedd na rheola manwl iawn i'r Iddewon i gadw yn pyr, ac yn wedig i dynion Iddewon. So os oedd dyn bwysig Iddewig yn siarad i dyn pwysig Iddewig arall, na reit dda, oedd yn cadw'n pyr. Siarad hefo dynas Iddewig arall, wel os oedd hi'n priod, okay. Dyn Iddewig yn siarad gyda Gentile, roedd o ddim yn Iddew. Not ideal. Not really, look down on braidd. Nesa, yn y hierarchy yma, oedd interaction gyda enifal. I dyn bwysig Iddewig, bod mewn cyswllt gyda enifal, da ni'n dechrau mynd yn amhir rwan. A wedyn ar ôl hynny, anifel wedi marw, mae hwnna'n amhir iawn. A wedyn ar ôl hynny, dynas ar ei period, dynas ar ei mislif. O ran purder, mae hi yn gwylod y rhes. Fysa hi wedi cael ei gwthio yn llwyr gan gymdeithas. Sa cyffwrdd hi bod yn yr un siarad gyda hi yn neud chi yn ceremonially yn clean. So rhaid mynd trwy gymaint o broses i wneud y hun yn lan eto. Sa pobl yn edrych â hi a sa nhw ddim yn gweld person. Oedd hi yn hollol rejected gan gymdeithas. Ond mae'r dynas yma, fel Jairus, angan Iesu. So mae'r dynas bregus toriedig yma wedi clywed am Iesu, a mae wedi sleifio yna tu ôl iddo fo i trio cyffwrdd. Dim ond i mi lwyddo gyffwrdd ei ddillad cae fy iachau, medda hi. A mae hi'n llwyddo wneud hynna yn syth, mae'n gwybod yn syth yn ei chorff mae wedi cael ei iachau. Gad i ni jyst meddwl sut mae hi'n teimlo ar y moment yna. Am 12 mlynedd mae hi di dioddef o poen a blinder corfforol a'r poen o gael i rejectio yn llwyr gan gymdeithas. Ond mas gweud i hi di stopio yn syth. Sa hi mor
Mae'n anodd meddwl sut sa hi wedi teimlo. Sa hi'n elated, bysa, sa hi mor hapus. A mae siŵr bod hi'n meddwl, yes, a dwi jyst am sleifio o yma, mor dawel a dwi wedi dod yma ac neb gweld fi. Ond beth sydd yn digwydd? Mae Iesu yn gofyn, pwy gyffyrddodd fy nilla di? Oh no! Da chi'n gallu dychmygu y cwilydd mae hi'n teimlo, yr embaras, oedd hi ddim i fod i cyffwrdd dynion Iddewig. Sa hi'n hollol exposed. Sa hi di isio'r llawr jyst llyncu hi, dwi'n siŵr. Ond be mae hi'n neud, adran at 33, roedd y graig yn gwybod yn iawn bod oedd wedi digwydd iddi, felly dyma hi'n dod a syrthio ei flaen yn dal i grynu. Dywedodd y hanes i gyd wrtho. So pam bod Iesu wedi gofyn hyn? Siawns oedd o'n gwybod yn iawn o be oedd wedi digwydd. Oedd o eisiau humiliatio hi? Na. Y gwrthwyneb i hyn. Cos sylwch beth sy'n digwydd rwan. Mae Beibl.net yn cyfieithu gwraig anwyl. Ond yn y Groeg, mae'r graig mwy fel daughter, merch. Ond mae dim cweit yn gweithio allai i ddeud merch yn y Gymraeg. Daughter. Mae Iesu yn galw hi yn daughter, merch. Dyma dynas, am hir, aflan, lowest of the low. Iesu, ti yn dyn Iddewig. Be ti'n deud yn galw hi'n ferch? Ond y gwir ydy, yn yr oes yna a'r oes yma heddiw, doedd gen Iesu ddim amser i hierarchies oedd yn rhoi mwy o werth i rai bobl na'r pobl eraill. Doedd gyda fo ddim amser i reola gymdeithasol neu crefyddol sy'n cael ei defnyddio i gamdrin pobl a stigmateiddio bobl. A trwy'r gofyn y cwestiwn yma, mae Iesu ddim yn trio humiliatio hi. Mae o'n rhoi llais i hi. O rhaid i hi ateb o flaen y bobl. Mae o'n rhoi llais i ddynas sydd ddim wedi cael llais. A trwy deud fy merch, mae o'n dod â hi o dan mantel o, mae o'n dod â hi i fewn i deulu o, a yr un ffordd o Jairus yn siarad dros ei ferch o, mae Iesu wan yn cymryd y dynas yma i fewn i'w mantel o, i fewn i'w deulu o, a rhoi'r pwrpas a statws a gwerth iddi hi. Yn Iesu mae hi'n werthfawr, yn Iesu mae hi'n gyflawn. A mae Iesu yn datgan bendith Duw ar y ddynas ac yn rhyddhau hi o'i salwch. Mae o'n hollol anhygoel. Mae o'n hollol countercultural. Mae o'n torri y stigma a'r shame mae'r dynas yma wedi bod o dan ddo ers 12 mlynedd. Ond mae'r hanes ddim yn gorffen yna. Mae'n mynd ymlaen. Mae pobl yn dod o ti Jairus y dweud mae di marw. Ond mae Iesu'n deud, na, awn ni yna, peidiwch poeni. A mae'n mynd i ti Jairus. Doedd o ddim am cychwyn class war yn fama. Mae o'n mynd i ti Jairus a mae o'n mynd a iachau y ferch. A dwi'n caru sydd mae'n gorffan. Dych chi'n cofio? Iesu'n deud mae o'n mynd i fewn hefo just 3 o'r disgyblion a'r rhieni. Mae'n dawel, mae o'n parchus, mae'n addfwyn a mae'r hogan yn cael ei iachau. Rhowch rhywbeth i fwyta iddi. Dwi'n caru hynny. Mor ymarferol. Rhowch bechdan iddi. Mae tosturi Iesu digon fawr i cymryd i fewn yr elite a'r pobl bwysig a ochr arall y spectrwm, y pobl sydd ar gwaelod cymdeithas. Doedd Iesu ddim am dewis rhwng un ohonyn nhw. Oedd o yna i'r ddau a nath o dod a cyfarfod angen y ddau. So be da ni medru cymryd o hanes yma i ni heddiw, yma yn Gaernarfon 2025 ar ddiwrnod poeth iawn. Y peth gyntaf ydy, does na ddim hierarchies yn deyrnas Duw. Does na ddim hierarchies gymdeithasol, does na ddim hierarchies gender, statws, arian, gwybodaeth, addysg. Da ni gyd yn gyfartal yn teulu Duw.
Mae Galatiaid 3:28 yn deud, "Sdim ots os ydych chi'n iddew neu perthyn i genedl arall, yn geithwas neu'n ddinesydd rhydd, yn ddyn neu'n wraig, dych chi gyd fel un teulu sy'n perthyn i'r Meseia, Iesu." Pan nath Iesu Grist marw ar y groes, roedd o'n marw i rhoi cyfle i bob un o'n ni dod i fewn i perthynas gyda Duw. Oedd o'n cymryd pechod bob un ohono ni. Y cosb, y canlyniad da ni'n heiddi, nath o cymryd arno ei hun. A mae hwnna ar gael i bawb. So'r pwynt gyntaf, does na ddim social gender hierarchies yn deyrnas Duw. Y pwynt ail, mae angen i bawb ildio i Iesu. Mae statws Jairus a'r ddynas yn hollol wahanol, a maen nhw'n dod at Iesu mewn ffordd gwahanol iawn. Os da chi'n cofio, mae Jairus yn dod a siarad wyneb yn wyneb gyda Iesu yn hyderus, a gofyn iddo fo dod. Mae'r dynas yn sleifio tu ôl, ddim eisiau cael ei gweld, ond mae'r ddau yn dod. Ond mae yna un peth maen nhw'n wneud sydd yn debyg. Un peth mae'r ddau yn gwneud. Adnod 22, Jairus aeth ar ei luniau o flaen Iesu. Adnod 33, y ddynes, dyma hi'n dod a syrthio o flaen Iesu yn dal i grynu. Mae'r ddau yn plygu glin i Iesu. Mae'r ddau yn ildio i Iesu. A dyna ydy'r unig ymateb, really, i Iesu. Da ni angen dod a plygu glin yn calonnau, ildio iddo fo. Derbyn be mae o di wneud i ni ar y groes. Derbyn y maddeuant yna. Dim ots beth ydy ein cefndir cymdeithasol. Dim ots beth ydy statws ni yn unrhyw ffordd mae'r byd yn gweld ni. Mae Duw yn caru ni, a da ni angen dod o blaen Iesu a plygu'r glin, ildio yn ein calonnau. A trydydd, mae yna hunianiaeth newydd i ni yn Crist. Mae Iesu yn datgan bod y dynas yma gyda hunaniaeth a gwerth a phwrpas. Mae hi'n blentyn i Dduw. Mae pawb sy'n dod at Iesu, derbyn ei meddeiant yn cael hunaniaeth newydd. Mae 2 Corinthians 5:17 yn deud, pan mae rhywun yn dod yn Gristio, maen nhw wedi greu yn person newydd, mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Nath Calum rhannau yr adnod yna wythnos dwytha yn ei fedydd o, a mae o'n hollol wir. Da ni'n pobl newydd, da ni'n cael statws hunaniaeth, gwerth sydd yn Duw. So i orffen, dwi eisiau gofyn bore yma, da ni wedi plygu glin ein calonnau Iesu. Ella bod na rhywun yma sydd eisiau gwneud hwnna am y tro gyntaf bore yma. Neu ella mae'r rai sydd wedi bod y Gristnogion ers amser hir, ond da ni jyst angen sbio'n calonnau ni a gweld oes na lefydd da ni angen ildio, angen plygu'r glin i'r Iesu. Ydyn ni'n teimlo bod ni llai o werth na eraill fel y dynas? Os na bobl yma sydd yn teimlo bod nhw llai o werth na eraill, mae hwnna ddim yn iawn. Dwi eisiau gweddio amdano chi bore yma, yn Iesu, da ni gyd yn gwerthawr, da ni gyd yn gyfartal. A ella bod na rhai yma heddiw sydd angen cyffyrddiad gan Iesu, fel merch Jairus, fel y ddynas, angen iachad, angen i rhyddhau o rhywbeth. Mae Iesu dal i iachau a rhyddhau a fod ar waith heddiw, a swn i wrth fy modd gweddio am hynny hefyd. Ac un her arall, dwi'n teimlo mae Duw wedi rhoi ar fy nghalon i o'r testun yma, a na i rhannu fo hefo chi. Os da chi'n cofio, oedd Iesu ar y ffordd i rwla yn doedd yn y cychwyn ar frys. Oedd o'n pwrpasol, oedd na hogan ei angen o, oedd bron am arw, oedd o'n intentional iawn. Ond, nath o stopio. Mae'r testun ddim yn deud, ond ni'n cymryd bod ysbryd Duw di deud i fo stopio. Oedd na rhywun angen o. Nath o stopio mwyn y dynas oedd o'r gwylod gymdeithas. Nath o stopio ei waith bwysig o ofalu
Am anghenion y hogan yma, gwrando ar llais Duw i stopio i'r dynas oedd yn angen o. Ydych chi yn fodlon cael ei yn interruptio gan ein gwaith pwysig ar dyddiau brysur pan mae ysbryd Duw yn promptio ni. Cos ella bod na amseroedd lle da ni on task, yn bwriadol iawn, ond mae Duw eisiau ni dweud, mae'r person yma angen sgwrs. Mae'r person yna angen gair o gysur. Dwi'n gwybod ti'n brysur, ond maen nhw angen gair o gysur. Mae hwnna her i fi, so dwi jyst yn rhannu hwnna rhag ofn mod o'n her i rywun arall hefyd. Dwi medru bod mor task-focused, ond dwi eisiau bod yn agored i ysbryd Duw farwain. So dwi am gorffen trwy jyst gweddio trwy rhai o'r pethau yna, a wedyn da ni am canu can sy'n jyst sôn am Duw fel tad, a mae o'n croesawu ni gyd, mae galw ni gyd merch, daughter, mab, son. Mae o'n galw ni gyd i fewn i deulu fo, a da ni'n cael y fraint o galw fo'n tad. Ond gad i mi weddio. O Duw da, da ni diolch am y hanes yma, a da ni jyst yn diolch am pa mor radical a countercultural a jyst anhygoel mae Iesu oedd o pan oedd ar y ddaear a mae o heddiw. Jyst diolch bod oedd rheola cymdeithas a hierarchies, y pethau oedd yn jyst yn cael ei defnyddio i stigmateiddio ac amdrin pobl, oedd gynno fo ddim amser iddyn nhw. Diolch Duw bod o yn gweld ac yn gweld heddiw pawb yn gwerthfawr. Diolch bod pob un person yma yn gwerthfawr i ti. Diolch bod pob un person yn y dref yma yn gwerthfawr i ti. A Duw, da ni jyst yn dod o flaen di bore yma, jyst eisiau rhoi yn bywydau ni i ti. Derbyn be ti wedi wneud drosto ni ar y groes, a cymryd y lle fel merch a yn y mab i ti yn dy deulu di. A Duw, helpu ni weld y llefydd yn calonau ni, lle da ni'n ffindio fo'n anodd ella i ildio. Helpu ni i plygu pob rhan, plygu glin yn pob rhan o'n calon ni i ti. A Duw, dwi'n gweddio dros unrhyw un yma sydd angen encounter gyda ti bore yma. Yn y ffordd, da ni wedi darllen am yn y stori, Duw, encounter efo ti. Dwi'n gweddio dros unrhyw un sydd angen iachad. Duw, Iesu, wneud i dod ar y iachad. I unrhyw un sydd angen i rhyddhau. Unrhyw beth sydd ddim o ti. Unrhyw beth sydd yn clymu a dal ni nôl, Duw, wneud i rhyddhau yn enw Iesu. Duw, diolch bod chdi yn cymryd ni gyd i mewn i teulu ti a pan wneud ni yn pobl newydd ynddo ti. Helpu ni byw yn gwirionedd y hunaniaeth newydd na. Bod da ni yn pobl newydd, helpu ni byw yn hynny a helpu ni rhannu y newyddion anhygoel yma, y ffordd o ti yn traws newid ni, y ffordd o ti ar waith yn ein byd ni, y ffordd o ti yn caru ni, helpu ni rhannu hwnna gyda eraill. Yn enw Iesu. Amen.